Coj nej los saib dej xeev na, dej xeev loj tiag tiag li. Ua rau tej liaj ntawm tej no nyab tas li. Dej loj tiag tiag li. Nyab los tej liaj no tshab tas li. Tej no ces hav liaj xwb, tab sis tsam no ces ua hav dej xwb. Xyoo no ntuj los nag tau ib hnub ib hmo no loj tiag tiag li. Tseem los ntxiv ob hnub ob hmo tom ntej ntshe nyab kiag lub teb chaws Xeev Khuam no na. Tsis tau pais nram Xeev dej loj npaum li no mas ntshe, pais txog nram Xeev mas ntshe haj yam, ntshe tej kev tej nyab tas li, los ib txhia tsev nrad ntshe twb yuav nyab tas li. Thiaj tsis tau pais txog nrad, tseem los txog ntawm zaj Pab Kuab nram hav no xwb na. Dhau pas dej ntsuab nram hav no xwb, yuav txog nram ub nram no xwb twb nyab loj mus no na, lawv cov liaj nyab tas li no. Tej hav liaj no ces tiaj ntees xwb cov phooj ywg, dej loj tiag tiag. Xyoo no tsis muaj nag li, txog thaum muaj nag lawm no ces ua tuam tsam dej loj li loj xwb, lawv cov liaj no ces ntshe cov nplej cog rau hauv tas ntshe xyov puas tau noj li lawm. Dej loj kuav tog khaub tog tsuag los mas tsis paub hais li, phwj yaws rau qhov ub qhov no xwb na. Thaij rau cov phooj ywg tau saib na. Xyoo no yav pem Xeev pem no dej loj npaum li no, yog nram qab teb thiab mas ntshe yuav nyab txhua txhua qhov li na. Ntuj los nag tau ib hnub ib hmo no xwb na, twb loj npaum li no, yog tseem los ntxiv thiab no ces haj yam yuav loj tshaj no na. Thaij rau sawv daws tau saib nawb. Qhov kuv sawv no, kuv twb sawv deb deb no na. Kuv sawv deb deb li no na, seb ib pliag zoj seb. Qhov no mus ntawm cov dej tseem tshuav deb no na. Thaij rau sawv daws tau saib, ntuj los nag loj kawg kiag li, tiv nag thaij xwb na. Yog tseem los no tas li no mas ntshe dej tseem los loj heev na. Zoo nkaus tsam no no ces ntuj tseem los nag tas zog li. Dej los kuj nyab, dej kuj ntws los loj tshaj plaws li na. Kawg kwj dej yeej ntim tsis tas li lawm ces los nyab lawv tej nra liaj no ces cuag hav dej loj li xwb ntag. Saib na, cov phooj ywg na, thaij rau sawv daws tau saib na, hais tias xyoo no teb chaws Xeev Khuam no dej loj npaum li no na. Xyoo no ntshe tej liaj no ces ntshe tsis tau mov noj li lauj, xyoo no sawv daws yuav tuag tshaib lauj. Tsis muaj ntuj nag no los zoo nkaus li ib tug tu siab ib zaug, ho muaj dej nag los tas li los loj li no no los ua sawv daws los kuj tu siab ib zaug thiab na. Tej liaj tej teb nyob raws ntug dej no ces tsam no ces yeej tsis pom tsheej hais tias yog liaj li na. Cov ntsuj liaj pem no ces npaum li cov dej tsaws tsag lawm xwb na. Zoo nkaus tej theem tej theem tsaws tsag li no xwb na. Koj saib cov nplog yom, nws mus saib cov liaj no ces nws taug tus ntsuj liaj ntawd no ces twb txij ntawd lawm na. Dej nce sai tiag tiag, tib pliag zoj xwb tseem siv npaum li no, koj saib twb yuav nyab kuv ko taw thiab na. Ko taw kuv thaij nyob deb tsawv na, tsam no es twb los li no, twb tsis tau ob peb nas this no na. Yog tseem los no tas li mas ntshe xyov lauj. Saib tej tog khaub tog tsuag, ho thaub nplog tod los tseem mus kwv liaj thiab lauj. Ib pliag dej muab kuav kiag yuav ua cas lauj. Yus tseem muab pov ntsuam ntsuam thiab. Nws Tseem mus nqis saib liaj thiab. Yus, twb txij hauv caug lawm, txij kiag qaum caug puag saud lawm. Dej loj tiag tiag. Dej ces txawm ntxhee los xwb ces tsis paub hais lus, taug khaub taug tsuag ces tsis paub hais tias ntws zom zaws los xwb. Pas tas kuv los yees es cov laj kab tod puag tom kawg tod zoo nkaus tseem tshuav tob, kuv nyob tib pliag zoj no xwb twb yuav ploj na. Kuv los txog ntua kuv tseem yees xwb no ces ua cas kuv los txog los nyob tib pliag zoj no xwb cov tod twb yuav pawv na. Ib pliag saum no mas ntshe haj yam yuav loj tshaj qhov no lawm. Tsam no twb los yuav ti kuv ko taw na, tshuav li no xwb. Thaij li no, qhov no kuv thaij no rau nej tau saib no xwb na, ib chim kuv mus txog pem toj zog pem kuv mam li rov qab thaij dua na.